last bapak saya cakap sama saya, abah tua sudah nang. Aku main-main lagi. Mana ada tua abah. Kalau abah dai rambut abah tu putih semua tu, mesti abah handsome balik. Abah tak kuat sudah macam dulu. Iya abah ni, abah kuat lah. Kalau orang lain lama sudah mati. Abah kan penjahat. Kalau penjahat lambat mati. Kenapa bilang abah penjahat? Nyonya dan aku percaya kan sosok tubuh arwah ayah Nyonya seorang yang sangat menyokong kerjaya daripada awal kan sampai sekarang dan Aku faham kenapa kau nangis sebab kau sendiri melalui fasa tu kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda kembali bersama saya Sudirman Muhammad Tahir dalam short podcast Confession Lebih Gelap, dan hari ini saya bersama-sama dengan seorang penyanyi yang saya kira dia buka mulut je kita dah tahu dah sosok orangnya, pemenang, juara, Azharina Azhar. Ya, betul Nyonya. Assalamualaikum Nyonya. Sihat? Alhamdulillah sehat Nyonya. Satu-satunya yang membahasakan diri Nyonya. Tetap ceria Nyonya kan? Alhamdulillah. Hidup mesti ceria, tak boleh stres Nyonya. Walau apapun yang datang. Walau apapun. You know, life, hidup harus diteruskan. Harus terus ceria. Kenapa mau stres-stres? Kan? Ya. Anak-anak macam mana Nyonya? Nyonya anak-anak Alhamdulillah. Rahmat sudah baru saja menyambut hari jadi 10 tahun. Ani kemarin masuk 40. Ani. Reza hujung minggu ini masuk 7 tahun. Satu yang orang kata Nina bersyukur sebab masih diberi peluang untuk bersama dengan diorang, melihat mereka membesar dan sama-sama tua dengan Ani, PA saya. Nyonya, membesarkan dua anak lelaki kan? Betul. Yang ialah mungkin dah ramai tahu juga walaupun bukan darah daging kan? Ya betul. Tak ada Rahmat darah daging, anak buah sendiri. Betul. Ialah orang kata daripada diri sendiri kan, orang cakap kan. Ya. Tapi membesarkan mereka sangat-sangat, orang melihat sosok Azharina seperti lahirnya ibu, kan, ada sifat keibuan itu, tanggungjawabnya. Alhamdulillah. Seperti ibu tunggal macam orang lain juga kan. Alhamdulillah. Bagi Nina tidak berarti kita dilahirkan ke dunia mempunyai kelebihan sebagai seorang wanita itu kita bernasib baik mempunyai darah daging kita sendiri. Ada wanita yang di luar sana dan salah satu contoh saya mungkin tidak bernasib baik untuk mempunyai zuriat sendiri. Tapi saya tidak pernah menganggap yang itu sebagai satu barrier, satu orang bilang dinding penghalang untuk saya merasai dan menikmati kehidupan seadanya seperti wanita dan ibu-ibu lain. Jadi Nina cukup bersyukur. Nina kan dulu pernah kahwin. Betul. Yang diketahui tapi tidak mempunyai rezeki anak. Saya 4 kali keguguran dan saya juga I mean like we don't wanna talk about lepas lah, but suami saya kan juga tidak mau anak dulu kan, dan saya pun terlalu muda. Jadi manusia buat kesilapan dalam hidup dia. Dan Nina bersyukur sebab Nina diberi peluang kedua. Rezeki untuk adanya Rahmat dan arwah Rizki. Kan kau pun ada di situ, arwah Rizki dan juga Reza. Tapi memang tidak ada rasa beza. Memang tidak ada. Saya tidak rasa macam kerana Rahmat sama Reda tidak lahir dari rahim saya, so saya tidak ada itu perasaan untuk mencintai, menyayangi dan mengasihi mereka macam anak saya. Tidak ada beza Nyonya. Mungkin kerana terlahirnya aku tu dengan penuh rasa cinta dan kasih sayang dalam hati. Ya, memang tidak dapat dinafikan dalam kalangan keluarga itu sendiri. Mesti ada yang kekok. Betul. Mesti ada yang tidak menerima. Mesti ada yang, itu bukan anak kandung dia. Itu di mulut dan bibir orang. Bukan di mulut dan di bibir saya. Di hati saya sepenuh-penuhnya. 100, kalau ada 100% itu mungkin lebih dari 100. Membuak-buak cinta kasih sayang tu kat dua-dua tu. Nyonya, sorry kalau aku mau tanya kan. Boleh? Pada usia Rahmat, kan, pada usia Reda sekarang yang dah membesar. Betul. Pernah mereka tanya soal sosok tubuh seorang bapa mereka
Banyak kali. Macam contoh Rahmat semalam. Mm-mm. Kalau kau tengok aku update video. Dia nampak, saya minta maaf dia nampak pakai cincin. Cincin ni cincin kahwin kan? Aku dengan bekas suami ya. Jadi sudah begitu dia tanya, "Mami siapa bagi cincin ni cantik?" Saya cakaplah papa. Because dia tahu papa tu siapa. Okay. Dia tahu papa tu ex-husband aku. Dia juga tahu bapak dia ya, mak sepupuku kan, Abang Faizal. Lepas tu dia panggil juga adikku, kalau Aimon, sebab sudah jadi bapak kan, ada anak sendiri jadi Abah Aimon. Yang lain-lain tu pakcik dia lah, dia panggil Caca Man, Caca Edri semua. Jadi dia tanya, kenapa Mami, kenapa Papa tak pernah pulang? Kenapa bapak dia tak nak tinggal dengan kami? I said, your father di kampung. Aku explain. Tapi budak ya, kita kena faham naluri seorang budak. Dia tidak faham Betul, ke situasi tu, keseluruhan situasi tu. Tapi bila dia balik pergi Sabah, dia jumpa bapak dia. Dan aku cuba explain dengan sedaya upaya cara yang tidak bagi dia berat untuk memahami dan pada masa yang sama tidak menyakiti hati siapa-siapa. Betul. Sebab hubungan aku dengan family, dengan sepupu aku sangat close. Jadi dia tidak ada barrier. Dia boleh call bapak dia anytime, bapak dia boleh call dia anytime, dia bagi jumpa. Sama juga dengan Reza. Okey, saya tidak pernah menghalang. Itu yang orang mungkin nak faham situasi Nina. Nina tidak pernah menghalang ibu kandung dia untuk datang jumpa anak dia. Malah saya pernah di satu situasi saya memaksa ibu Reza untuk datang berjumpa. Tetapi ibu Reza tidak mau dan memotong terus menerus sehingga ke hari ini hubungan dia dengan anak dia, sebab dia mau melupakan itu. Yalah. Situasi kerana bapak dia mungkin keluarga dia tidak tahu. So itu situasi yang dua situasi yang berbeza. Bila diorang tanya, tapi macam Reza dia tidak bertanya. Mungkin dia terlalu kecil. Betul. Tapi Rahmat memang sosok dia memang sangat suka bertanya. Dan bila dia tanya, benda tu berat lah. Benda tu berat untuk aku. Tapi I mean kena juga melaluinya macam mana cara pun. Tapi cuba untuk memberi penerangan dengan keadaan yang lebih santai, tidak terlalu serius, sebab budak dia tak boleh terima. Betul. Nyonya nak menguruskan 2 anak lelaki. Kan yalah dengan experience dia yang tiada ada. Kan. Dan apatah lagi ni bila dah membesar, kita tahu budak-budak lelaki nak akil balik dan sebagainya. Dah kena ready kan. Aku rasa kalau perempuan mungkin faham sebab sendiri seorang wanita. Betul. Sangat susah ya menipu. Kalau Nina cakap aku tidak susah hati. Sangat susah hati Nyonya. Especially now dia sudah start membesarkan. Rahmat jenis yang very big, dia besar. Sedangkan kasut dia lagi besar dari kasutku. Bajunya lebih besar, boleh pakai, kami share ibarat dia. Jadi kan diorang kan tidur dengan aku sampai sekarang. Jadi Rahmat tu memang tidur tu memang daripada kecil ya, saya mengaku dia tidur di dada. Tapi bila dia terlampau besar, dah terlalu gemuk, dah tidak boleh, dah sampai mau patah sudah pinggang aku, dia tidur di tangan. Sampai hari ini dia masih tidur di tangan. Masih tidur berpeluk. Jadi bila mau bersunat, kan dia kan akan bakal bersunat tidak lama lagi. Banyak diskusi yang kami terpaksa dengan Ani terpaksa ambil Rahmat kalau sudah bersunat. Mami sudah tak boleh tidur dengan Rahmat. Mami kena pindah bilik. Rahmat bersedia tak? Dari tahun ke tahun. Daripada usia dia 7 tahun sampai sekarang masuk 10 tahun. Itu sudah dragging sudah 3 tahun Nyonya. Ini sudah penamat. Sudah di garisan penamat. Betul. Sudah ni ujung tahun ni. Jadi harus dia dan aku menerima. Kerana kan akan ada puberti. Bila berlaku perkara itu kan persediaan dari segi mental dan fizikal buat aku sendiri. Betul. Sebagai ibu, sebab saya memang tidak pernah kalau saya berpisah dengan anak saya, jujur ya, satu hari saja pun ya, saya macam orang yang kehilangan laki macam sebulan. Saya setiap hari mesti memberikan ucapan cinta kasih sayang dengan anak. I love you, I miss you, I cinta you, I cannot live without you. Itu satu yang di bibir kami anak beranak dari kecil. Aku didik anak aku begitu. Jadi aku yang sebenarnya secara mental dan fizikal harus menerima dan dia. Tapi dia pandai juga berseloroh. Mami kalau Rahmat dah bersunat tak apalah, kita letaklah guling kat tengah-tengah.
Tapi aku cubalah. Dan contoh macam pergi sembahyang Jumaat. Kami kan tidak dapat Yelah. hantar dia pergi sembahyang Jumaat. Boleh, ambil dia boleh. So aku dengan Ani ambil inisiatif. Setiap malam, setiap hari hari Jumaat pergi sembahyang Jumaat, dia akan ikut dengan kawan dia. Yang mana ibu dia juga Ustazah Rahmat dengan Redha. So aku sudah startkan hantar diorang setiap hari Jumaat tu dia ikut pergi sembahyang Jumaat dekat rumah. So itu salah satu yang kami ambil inisiatif. Mengaji setiap minggu. Memang itu wajib dari diorang usia 4 tahun ke 3 tahun sudah aku start. Pergi tuition dan alhamdulillah lah, semuanya aku bersyukur sangat-sangat anak-anakku masih dalam track dan landasan yang kami rancang. Dan Ani ada untuk monitor kalau aku tidak ada kan. So kadang-kadang aku harus menyanyi. Betul. Harus pergi show, harus pergi melawat keluarga di Sabah dan menguruskan bisnes-bisnes yang lain. Ya. Mereka tahu ibu mami mereka seorang yang busy, Sangat. seorang penyanyi. Ya, yang paling best sekali dia selalu sedih. Macam kemarin kan dia tanya tau, Mami kenapa Mami lama sangat dekat Johor, Mami buat apa? Mama dah tengok tak Mami nyanyi? Itulah kena rehearsal. Iyalah kesian Mami cari duit, tak apalah. Nanti kalau Rahmat besar, Rahmat jadi engineer. Nanti Rahmat baik gaji, Rahmat semua baik kat Mami. Mami dah tak payahlah menyanyi. Lulu gugur jantung, cair. Kata-kata seorang anak kan. Ya. Tapi itulah kan, kalau dia kerana mungkin dia datang dalam keadaan keluarga yang mungkin unconventional. Betul. Berbanding orang yang lain ada di luar sana. Jadi naluri dia tu lebih sensitif dan dia lebih peka dengan environment dia. Even ada satu case, bukan satu case, beberapa case. Ini cerita betul ni ya, Dir. Dia di sekolah. Kawan dia ini, ibu dia kan kerja juga. Tidak ada masa untuk anaknya. Jadi yang selalu antar dia adalah driver. Ibu dia tidak pernah siap masak-masak, apa semua tidak pernah. Jadi Rahmat kan selalu bawa tapau. Dia orang anak-anak saya bekal makanan dari rumah. Anak saya semua bawa bekal ya, pergi sekolah. Dia orang akan bawa biskut, bawa Milo tiap-tiap hari, bawa masak. Kalau saya ada masak, dia orang akan bawa minta. Jadi jujur Rahmat sudah umur 4, baru saya kasih belanja sekolah. Itu pun 1 bulan RM20. Kadang-kadang habis, kadang-kadang tidak. Pernah RM50 1 tahun tidak pernah pakai. Itu duit memang kena simpan. Sebab dia tidak ada keperluan. Memang pergi sekolah bawa bekal. Bawa bekal dari dorang tadika. Dorang tidak pernah. Jadi dia cakap, dia balik. Boleh tak Mami bawa tapau lebih? Kesian kawan Rahmat tu. Saya tak mau sebut nama yang nanti takut ni kan. Mak dia tak peduli, mak dia tak pernah siapkan dia makan kat sekolah. Dia punya duit belanja pun tidak cukup, dia cakap. Amak mau kasih. So kita sekarang daripada 3 tahun yang lalu kita memang bawakan lebih sebab untuk kawan dia. Kongsi. Dia akan kongsi dengan kawan dia. Pernah sekali kawan dia mengadu, dia orang mau kena halau. Daripada rumah sebab tidak mampu untuk bayar sewa rumah. Dia balik di rumah. Dia tunggu masa aku free. Dia juga tanya aku, Mami bolehkah bayarkan kawan Rahmat sekian-sekian. Dia punya bapak sakit, tidak duit. Dia tidak duit untuk bayar rumah sewa. So I said, dia sangat peka ya dengan dia punya sekeliling. Dan dia bantu kan, adalah kami bantu. Dan kalau kau bawa dia pergi makan, for example kau bawa dia pergi mana-mana tempat, kalau dia nampak yang orang pakai patung-patung tu kan, dia akan minta, Mami boleh minta RM2, RM3, RM5. Dia akan bagi. Lepas tu dia tengok orang menyanyi, dia mesti kasih duit. Rahmat dengan Reda, dia tengok orang susah ke apakah dia mesti. Maybe bekas kami daripada kecil didik diorang pergi bagi duit, bagi sedekah makan apa semua dengan gelandangan. And saya ajar dari kecil. Macam Rahmat dengan Reda, I said, kamu tengok itu orang yang menyanyi di tepi jalan, di sering jalan. Dia pengamen kan? Baskers. Yeah. Jadi dia pun mencari nafkah tu, aku bilang. Daripada cara itu, menggunakan bakat yang dia ada. Kita sebagai orang, sebagai manusia pendengar, kita mesti kasih. Sebab saya bilang kita menghargai bakat dia. Jangan hanya menadah. Kalau itu orang menadah saya sama kau minta duit, itu kau pikir dia ada kudrat, cukup ke tidak? Kalau dia kudrat dia cukup, kenapa dia tidak mau bekerja? Kenapa meminta sedekah? Kalau dia cukup sifat segala serba-serbi, kau fikir kenapa kau perlu bagi dengan dia? Ada orang yang lebih susah daripada dia. Sedangkan dia cukup sifat untuk bekerja. Tapi kalau dia menggunakan bakat yang dia ada apa semua, kau harus menghargai. Jadi dari kecil dorong sudah terdidik. Dia mesti kasih.
Dan dia memang dua-dua anak saya syukur alhamdulillah. Bukan saya mau puji lah. Memang suka bantu orang. Rahmat cukup matang kan Nyonya? Sangat. Dia mature Nyonya dari umur dia. Tapi di sekolah nakal tetap nakal lah. Boys will be boys tapi dia sangat mature untuk umur dia. Dia hasil didikan. Amin alhamdulillah Nyonya. Mudah-mudahan Nyonya Betul. dapat menjadi anak yang soleh dan baik. Kan? Nyonya sebagai single parents lah orang bilang kan. Ya. Kaulah ibu, kaulah bapa ibaratnya kan. Pada satu tahap masih kena bekerja juga kan. Of course nak menggajikan pekerja lagi, urus bisnes lagi dan anak-anak sekolah dan sebagainya. Betul. Sesekali akan rasa Penat menangis. dia Zarina. Kan? Mesti wajib lah ya. Kita manusia kan Dir. Manusia biasa. Ada waktu bila kita harus mencukupi serba-serbi kita. Karena kita kan ada keperluan hidup. Betul. Dan kita ada tanggung jawab. Macam kau dengan ibumu. Yeah. Macam aku ada tanggung jawab dengan ibuku dan keluargaku. Sekarang ni tambah lagi. Sekarang aku ada 2 tanggung jawab. Harus menjaga ibuku dan ibu tiriku. Betul. Tapi kedua-dua tetap ibuku. Jadi pada masa yang sama adik-beradikku, keluargaku dan anak-anakku dan Ani pekerjaku juga yang ada. Harus aku membantu dan menafkahi Mereka. Tidak termasuk yang macam anak-anak yang aku sudahkan, anak pesantren, orang miskin, fakir dan sebagainya. Itu pun aku anggap sebagai salah satu keperluan yang aku harus penuhi. Tanggung jawabku. Ada hari dan waktu itu rasa kadang-kadang tidak terbangun. Ya, especially bila sakit tu kan. Kau satu orang, aku tak akan tidur dengan anak-anakku. Kalau aku baru habis treatment, aku tidak akan tidur dengan anakku. Anakku akan tidur dengan Ani di bawah. Itulah waktu untuk aku menangis, waktu untuk aku duduk termenung dan waktu untuk aku melepaskan sakit dan penat itu ya. Sebab tidak tempat untuk mengadu. Mana boleh. Takkan saya mau mengadu dengan ibu saya sedangkan ibu saya pun bergantung harap dengan saya, ibu tiri saya dan orang-orang lain. Jadi yang saya boleh mengadu cuma dengan yang ada di atas Allah. Betul. Memang letih lah sebab kau tidak akan dapat jawaban on the dot. Tapi syukur alhamdulillah satu perkara yang saya rasa saya tidak pernah lupa dan tidak akan pernah ambil sambil lewat sebab Allah tidak pernah sekalipun memutuskan jalan rezeki untuk aku. Seberapapun susah, seberapa sukar dan sulit untuk aku mendapatkan sesuatu, Allah tetap akan bagi jalan. Dan Allah tidak pernah kasih dalam hidupku. Berdosa saya kalau saya menipu ini. Sampai saya harus mensyukuri nikmat Allah kan. Sekalipun dalam hidup saya tidak pernah makan yang... Orang bilang saya tidak pernah sekali makan yang tidak sedap-sedap. Tiap hari dalam hidup saya dapat rezeki Allah bagi makan yang... Orang bilang bagus. Rezeki saya makan tidak pernah sekali dalam hidup saya putus. Saya macam mana pun saya susah. Saya punya makan tetap akan... lavish. Saya tidak tahu dari mana kadang-kadang rezeki itu boleh datang dihantar oleh orang-orang hamba-hamba Allah yang saya tidak kenal yang bagi ataupun yang saya kebetulan jalan di mana-mana. Tetap ada jalan rezeki Allah makan tu tidak pernah yang bilang tidak sembrana, tidak pernah yang buruk ke apakah memang yang bagus-bagus selalunya. Syukur alhamdulillah itu satu yang saya sangat-sangat selalu ingat dan saya percaya satu lagi daripada saya tengok saya belajar dari arwah nenek, arwah datuk dan juga arwah bapak saya sendiri. Diorang tidak kedekut makan. Diorang kalau pergi mana-mana kan, satu kampung tu dibelanja makan. Betul nih, saya tidak tipu ya. Satu kedai makan tu diorang boleh belanja makan. Tidak kenal pun orang di dalam tu. Dia boleh belanja makan. Tidak kira agama, tidak kira bangsa. Itu arwah bapak saya dan juga arwah nenek saya, arwah datuk saya. Jadi dari situ saya belajar. Sebab itu saya percaya rezeki saya tidak pernah putus. Macam mana sukar pun saya sempat mengadu sama ibu saya. Ibu saya percayalah rezeki kau tidak akan pernah putus. Dan saya pegang kata-kata arwah kakek saya, arwah kakek saya, datuk saya dari sebelah mama aku. Sebab saya kan dipelihara di Keningau oleh nenek dengan datuk saya dari lahir. So dia cakap begini. Ninang, dia panggil bahasa kampung kan nama aku. Ninang, apapun yang kau mau cari di dalam hidupmu, apapun yang kau mau dalam hidupmu, insya Allah, Allah kasih.
kau tidak akan susah. Tapi kau hati-hati dengan akhirat. Kau kena ingat selalu bersedekah. Dan sebab itu aku tidak pernah miss. Aku pegang kata-kata di orang tu. Sebab orang dulu-dulu kan berilmu. Nyonya kehilangan 3 individu yang cukup rapat kan dengan Nyonya, dan mereka melihat kerjaya Nyonya daripada awal kan, sehinggalah ke tahap yang sekarang Azharina namanya ada sampai sekarang kan, bila mereka dah tak ada Nyonya. Hai. Saya tidak sempat menangisi pemergian bapak saya. Karena saya ada tanggung jawab yang besar. Saya anak yang paling tua. So when my father, masa bapak saya yang terbaru sekali, belum 100 hari by the way. Tanggal 25 ini baru 100 hari. Itu sangat berat. Sebab tanggung jawab bapakku semua pindah ke aku. Bukan setakat tanggung jawab sosial. Tanggung jawab keluarga itu yang berat sekali. Dan sosialnya. Kenapa saya cakap ada besar dan berat? Karena keluarga saya kan keluarga besar. Bapak saya kan ada lain-lain istri kan selain dari ibu saya. Yang kami yang 4 dari ibu pertama. Ibu kedua ada 2. Ibu ketiga ada 1 lagi kan. Jadi kami 7 orang adik-beradik. Ada yang belum berkahwin dan masih belajar. Itu saya jatuh tanggung jawab pada saya untuk pengurusan. Dan pengurusan kematian bapak saya syukur alhamdulillah sangat lancar. Tuhan permudahkan. Tapi saya tidak sempat grief. Saya memang tidak sempat grief. Adik-beradik saya semua, especially adik saya nomor 2. Sampai saat ini masih grieving pemergian bapak saya. Saya tidak sempat. Karena saya tidak boleh tunjuk. Saya mau sedih. Pada masa yang sama saya pun sakit. At that time I'm still ya, saya baru bulan September habis treatment saya. Jadi pada masa yang sama saya sakit, saya juga kehilangan bapak saya. Jadi 3 individu yang besar dalam hidup saya yang sangat diragut, ibarat dia diragut hati saya dan meninggalkan satu lubang yang cukup besar adalah bapak saya, arwah anak saya, arwah nenek saya. Sampai hari ini saya masih tidak boleh move on. Bukan senang ya. Asal orang tak paham tahu. Kau sebagai ibu yang walaupun kau bukan ibu yang melahirkan, Tuhan tidak kasih saya. Saya ingat lagi waktu saya keguguran ya, yang keempat kalinya itu, saya cakap sama Allah. Saya bilang, ini saya cerita ya. Saya bilang, saya cakap macam ni. Saya bilang, ya Allah, kalaupun aku tidak dikasih nikmat untuk melahirkan zuriat dari rahimku, kasihlah aku nikmat menjadi seorang ibu. Tuhan kabul doa. Dan bapak saya rapat dengan bapak saya kan. Apa-apa masalah saya mengadu dengan dia. Bila dia tidak ada, tanggung jawab saya untuk menjaga ibu tiri adik-adik saya jatuh ke saya. Walaupun saya perempuan. Tapi karena saya yang paling tua, saya harus menguruskan. Dan tanggung jawab sosial maksudnya karena bapak saya kan bekerja di SSB sebagai presiden KPKK SSB. Kematian bapak saya itu ditangisi sampai hari ini oleh semua pekerja. Ribuan, bukan ratus, ribuan di seluruh Sabah yang menghargai jasa bapak saya, membantu mereka. Jadi tanggung jawab saya sosial untuk berjumpa dan continue my father punya legacy. Not in a sense yang saya bekerja di SSB, tetapi membantu yang memerlukan dan mendengar luahan di orang itu. Satu yang besar untuk saya galas juga. Benda itu berat lah. Dengan kerja saya, dengan sakit saya, dengan tanggung jawab saya. Tapi Tuhan tak akan uji kan, Dir? Betul.
Kalau kita tidak Kalau saya tidak kuat. Malah selepas bapak saya meninggal pun saya harus pergi. Kalau saya pergi menyanyi, saya akan selit untuk pergi ke setiap daerah itu untuk melawat ke tempat-tempat yang orang-orang bapak saya yang lama lah. Saya bukan ahli politik. Saya bukan siapa-siapa. Saya hamba Allah saja. Tapi itu tanggung jawab sosial saya untuk bantu orang-orang di Sabah. Ibarat kehilangan satu kekuatan Nyonya. Sangat berat. Orang tidak paham ya kalau dia tidak melalui. Tapi bapak saya ya sudah tahu mungkin. Waktu saya di dalam sebuah pertandingan, kan saya nyanyi lagu Ayah. Lagu itu saya sangat dalam hidup aku. Sebab masa aku kehilangan arwah kakekku dan arwah nenek laki-lakiku, semua itulah lagu yang ada pada hatiku. Bapak aku cakap dengan aku. Aku suruh bapak aku datang. Bapak aku cakap. Minggu itu aku betul-betul aku sedih. Sampai aku merajuk dengan bapakku. Aku suruh dia datang. Lepas tu dia cakap, Nang, Abah minta maaf, Abah tidak dapat datang sebab Abah tidak sehat. Bapak aku dialisis seminggu 3 kali, cuci buah pinggang tau. Tangan dia pun pakai bateri. Jantung dia 55 ganti stand sudah. Tapi dia masih gagah bekerja kerana tanggung jawab dia untuk menolong orang. Bukan kerana masalah lain-lain. Jadi dia cakap dengan aku, Abah tidak dapat datang. Aku sedih, aku cakap, Abah, semua orang Abah boleh ada masa, tapi untuk anak sendiri Abah tidak masa. Bapak aku cakap dengan aku, begini, Nang, Abah tidak mau satu hari nanti bila Abah ada, kau tengok itu, kau akan menangisi sebab Abah punya video dengan kau. Abah tidak mau. Betul cakap bapak aku. Kalau mungkin ada dia, kalau aku tengok video tu, aku tak mungkin boleh menerima kan. Lebih teruk kali kan keadaan tu. Jadi aku faham sebab dia selalu kurang masa untuk aku. Dia tidak mahu aku macam yang adik-adikku yang lain. Dia mahu aku yang kuat. Berat Nyonya. Sebab aku tak pernah menangis untuk bapak aku. Aku menangis sudah aku menyorok, Pak. Nanti orang pikir aku ni ratu menangis. Tapi betul-betul tahun ini betul-betul aku diuji. Besar ujiannya Zarina. Aku belum habis lagi. Di dada aku grieving kehilangan anakku. Walaupun sudah 7 tahun ya. Tapi dengan sakit aku tidak sempat untuk bercakap dengan diri aku sendiri. Kau boleh kan enggak ni? Aku tidak sempat Nyonya. Tiba-tiba aku kehilangan bapak aku pula lagi. Kenangan terakhir Nyonya dengan arwah ayah. Kenangan terakhir aku pada tanggal 10 hari bulan Mac yang lalu kan, awal tahun 10 Mac yang lalu, aku ke Sabah kerana aku dipanggil untuk menerima anugerah pengiktirafan
yang pertama dari kerajaan Sabah lah. Sejujurnya ya. Sebab saya sudah dapat dari negeri-negeri lain sebelum-sebelum ini. Tapi itulah pengiktirafan yang pertama. Sebenarnya saya tidak mau ambil. Tapi ibu saya mau melihat saya. Jadi saya balik untuk menerima pengiktirafan itu. 100 wanita yang berjaya dan memberi inspirasi kepada rakyat Sabah. Jadi saya dijemput waktu itu untuk mengambil anugerah. Jadi saya balik untuk mengambil anugerah itu tanggal 10 Mac. Pada tanggal 11 Mac itu adalah hari lahir saya yang ke-39. Tapi pada hari itu juga saya malam harus terbang balik ke KL. Jadi saya telefon bapak saya dengan ibu tiri saya. Saya bilang saya mau bawa makan tengah hari. Bapak saya dan Mami Elsie sama Abah. Dan Abah cakap iya. So bapak aku ambil aku di hotel dengan mami aku. Dia datang dengan Aunty Elsie. Kami pergi makan di salah satu hotel di Sabah, di Hyatt. Makan tengah hari, siap ketawa-ketawa. Dan aku belikan hadiah hari jadi untuk bapak aku juga. Sebab bapak aku punya hari jadi tanggal 27. Jadi aku kan tidak sempat balik. Aku belikan hadiah untuk bapak aku. Aku kasih lagi hadiah untuk bapak aku. Itulah kali terakhir kenangan aku. Dan aku ingat dia cap sama aku 2 orang sama dia di depan. Di main entrance di Hyatt. Last bapak saya cakap sama saya, Abah tua sudah nang. Aku bilang, aku main-main lagi. Mana ada tua Abah. Kalau Abah dai rambut Abah tu putih semua tu, mesti Abah handsome balik. Tidak Pak. Abah tua sudah nang. Abah tak kuat sudah macam dulu. Aku bilang, iya Abah ni. Abah kuat lah kalau orang lain lama sudah mati. Abah kan penjahat. Aku main-main cakap dengan papa aku. Sebab papa aku selalu cakap macam tu. Bapak aku juga dengan Abah. Aku bilang, Abah ni, Abah kan cakap, kalau penjahat lambat mati. Kenapa bilang Abah penjahat? Abah mesti lambat mati. Bapak aku senyum-senyum ketawa-ketawa. Bapak aku bilang, kau dinakal Abah. Abah tidak main-main Badinang. Abah betul-betul sakit ni. Abah tak kuat sudah. Abah dah larat sudah. Aku cakap dengan dia, kalau begitu Abah pension lah. Abah duduklah. Abah buatlah apa yang Abah suka. Tak payah sudah pikir-pikir untuk jaga orang. Dia bilang, Abah kasih habis lagi tahun dah. Pasti Abah mau rehat sudah. Nang Abah tua, Abah dah larat sudah. Abah sakit, Abah penat betul. Iyalah aku bilang, kalau begitu. Tapi Abah panjang umur tu aku bilang. Sebab Abah jahat kan. Abah mesti panjang umur. Aku jawab dengan bapak aku macam tu. Itulah terakhir aku jumpa bapak aku. Dan aku bercakap dengan bapak aku. Dia meninggal pun saya tidak sempat tengok. Saya tidak sempat cium bapak saya. Saya tidak sempat peluk bapak saya. Saya itu time di Padang, balik ke KL terbang. Malam pukul 1 baru saya sampai di KK. Tapi bapak saya selalu cakap dengan saya, kalau Abah meninggal kau urus. Sebab dia tahu masa arwah nenek aku, arwah datuk aku yang urus semua kan. Iya, dia kasih tinggal amanat pun dengan mak tiri saya, Aunty Elsie pun suruh kasih tahu Nindang suruh urus semua. Dia cakap juga dengan adik saya, panggil kakak kau, nanti kakak kau tahu apa mau buat. Saya jalankan tanggung jawab saya sampai yang terakhir, sampai ke pembahagian faraid semua Allah bagi sangat lancar. Syukur Alhamdulillah. Nyonya, dan aku percaya kan sosok tubuh arwah ayah Nyonya seorang yang sangat menyokong kerjaya daripada sangat. awal kan sampai sekarang. Dan
Aku faham kenapa kau nangis. Sebab kau sendiri melalui fasa tu kan. Nah, Nyonya. Tisu Nyonya. Selain daripada dah 2 kali bergelar juara, saya kira kan, Ya. menyertai pertandingan nyanyian. Yang juara besar. Juara besar kan? Juara besar 2 kali. Kalau masuk pertandingan 112. 109 aku juara. Sepanjang karya. Kan perjalanan saya kira sangat panjang yang Alhamdulillah. belum tentu ramai orang akan tempuh benda yang sama kan. Oi, banyak betul dugaan jadi penyanyi. Dan kita perlu berevolusi bila kita menjadi penyanyi ni. Macam aku tidak pernah target aku sekadar menjadi penyanyi. Aku mau menjadi seorang penghibur. Dapat membahagiakan penonton-penonton yang melihatku. Dan aku bersyukur perjalanan seni aku selama 23 tahun itu secara profesional di KL. Sebab aku bermula awal. Kalau ikut betul-betul aku start menyanyi di RTM Sabah sebagai penyanyi profesional cilik dari usiaku 5 tahun. Tapi aku menyanyi secara profesional menjadi artis rekaman 23 tahun. Jadi perjalanan seni aku tu kalau kau tolak umurku 5 tahun berarti 34 tahun. Betul. Betul kan? 34 tahun aku menyanyi. Dan masuk pertandingan. Aku rasa sudah cukup lah. Berbagai dugaan selipar, putus, kasut tinggi patah, atas stage pecah buku lali, kiri kanan main netball. Sebelum ni kan Siti Nurhaliza kan punya kes tu kan, pecah buku lali, aku penyelamat, dia kan main netball. Macam-macam lah. Kau nak sebut aku punya kehidupan ni, ya Allah. Bercerai, kahwin, tunggang terbalik, dikasih telanjang di atas stage kan, pun sudah ibarat dia. Jadi aku jalani saja. Dan bagi aku harus berevolusi dalam muzik. Sebab muzik itu setiap 5 tahun mesti berubah. Dan kita sebagai penyanyi, kalau mau stay relevan ya, kalau kita mau stay relevan dalam industri, kita harus berevolusi, harus belajar dan harus terus menyanyi. Mau sebut aku genre apa lagi yang aku nak nyanyi. Kalau show, orang selalu tanya saya, Nina, kenapa you show you can nyanyi lagu Lagi Sepi je? Macam mana saya nak jawab Saya show, pengakuan saya lah saya show daripada start saya jadi penyanyi, umur saya 16 tahun sampai hari ini. Dari start saya merakamkan lagu Lagi Sepi itu sampai ke hari ini, lagu itu sudah berumur 25 tahun ya. Umur lagu Lagi Sepi itu 25 tahun. Belum pernah sekali show saya tidak nyanyi lagu itu. Bukan sebab saya pilih. Saya tidak pernah show, saya pilih lagu. Orang request. Dan saya pergi show, hampir 85% show saya tidak pernah pilih lagu. Lagu-lagu saya pergi show dipilih oleh peminat saya. Dan itulah juga salah satu sebab kenapa saya tidak pernah putus rezeki dinner show. Kenapa saya tidak pernah putus show-show private ataupun di publik. Sebab saya sendiri, saya membiarkan saya punya klien dan peminat saya untuk memilih lagu saya. Dan katalog lagu saya tidak sombong. Katalog lagu saya, kau sebut saya lagu baru, lagu lama, beribu lagu saya boleh nyanyi. Selagi saya punya CPU otak tidak pecah, insyaAllah boleh. Kan? Semua. Itu kena kita sebagai penyanyi harus menerima dan berevolusi. Ramai penyanyi dia tidak berevolusi. Kan? Kita harus sayang. Dan genre yang you benci pun dia terpaksa nyanyi. Contoh saya tidak minat lagu saya terpaksa nyanyi. Dan belajar lagu tu dan berusaha juga untuk menyanyi lagu tu dan menghiburkan orang. Betul. Kan? Untuk bertahan selama ini. Mungkin satu pengalaman yang Nyonya kalau dapat diceritakan nanti kepada anak-anak kan, sepanjang kejayaan sebagai penyanyi, apa dia? Kau kerja, kau jangan macam ini hari kau mau jadi engineer, besok kau mau jadi peguam, lusa kau mau jadi arkitek. Kau mau jadi engineer dari sekarang, kau belajar engineer. Kau mau belajar jadi yang kau next, kau contoh lah. Kau tiba-tiba mau ambil double PhD, sekarang kau mau ambil jadi engineer, besok lusa tiba-tiba kau mau ambil kau punya degree lagi, double degree kau yang aliran lain, tidak apa. Tapi kau kena ada satu yang kau betul-betul. Aku cakap dengan anak-anak aku begitu, aku didik anak-anakku. Kau kena jadi apa yang kau minat. So aku macam Rahmat, dia boleh menyanyi, tapi aku tidak pernah paksa dan aku tidak pernah mau. Sejujurnya saya elak, saya tidak mau. Padahal Rahmat ada suara yang bagus, tapi saya elak
kalau boleh. Sebab saya cakap pelajaran nombor 1 kerana dia laki-laki. Betul. Dia kena ada pelajaran. Mesti pegang at least segulung ijazah kerana saya tidak dapat peluang itu. Walaupun saya diberi peluang dan scholarship. Tapi saya tidak bernasib baik untuk meneruskan. Sebab saya ada tanggungjawab. Betul. Kau diberi kelebihan. Kau bebas untuk memilih. Mami mau kasih kau untuk pergi. Jadi kau harus memilih. Untuk rahmat dan reda. Itu yang aku terap. Determination. Itu pertama. Yang kedua, fokus. Sebab budak-budak sekarang susah untuk fokus. Especially Rahmat, dia ada disleksik. Disleksia, budak-budak yang ada disleksia, dia tidak boleh fokus 15 minit dia begini. So kena bagi dia fokus apa yang dia mau. Itu yang aku terap pada dua-dua anakku. Kau kena fokus apa yang kau mau dalam hidup. Dan ramai penyanyi yang sekarang ini macam cendawan tumbuh. Dia sekejap dia mau jadi penyanyi, sekejap dia mau jadi pelakon, sekejap dia mau jadi... Boleh. Semua boleh. Tetapi kerana ada satu fokus. Macam saya sendiri, saya dikenal asalnya dan masih sebagai penyanyi. Orang kenal saya penyanyi, tapi orang yang mungkin sebahagian saja yang tahu, aku juga seorang businesswoman. Betul. Aku pun baru pertama 2 kali lah sudah mencuba berlakon lah. Jadi producer kan. Producer betul. Kena ada yang kita pegang. Kan? Mungkin saya old school bagi pendapat orang lain. Tetapi itu saya lah pendapat saya. Nyonya, mungkin masih ramai tak tahu juga kan. Rahmat seorang anak istimewa. Betul? Kan? Ramai tidak tahu. Rahmat dia seorang orang yang berkelainan upaya. Dia dilahirkan dia ada disleksik. Dan masa dia kecil tu memang kau sendiri nampak susah untuk kontrol dia. Lari sana sini. Sebab kita tidak tahu kan dia masih kecil. Betul. Kita tidak boleh diagnose dia secara proper. Dan pada usia dia 3 tahun lebih barulah kami dapat detect yang dia mempunyai disleksik. Jadi pada ketika itu kita harus tunggu sampai usia dia darjah 1. Umur dia 6 tahun. Dan bila kami jumpa dengan doktor pakar dan didiagnose secara sah, dia memang menghidap disleksik. Budak-budak disleksik dia mungkin tidak cacat dari segi fizikal. Betul. Tetapi dia ada kekurangannya. Kekurangan maksudnya dari segi mental. Jadi akal dia tu contohnya di usia dia 6 tahun. Tapi cara dia berfikir itu di usia dia 3 tahun. Jadi saya hantar dan saya jumpa doktor-doktor pakar. Saya bawa Rahmat di Pusat Disleksik Malaysia. Terima kasih Pusat Disleksik Malaysia. Dan juga di UPM Bangi, di UPM Serdang. Doktor Rahima dan yang telah diagnose Rahmatnya secara proper. Jadi bila begitu saya hantar dan dia dipindahkan ke Pusat Disleksik itu selama setahun. Betul-betul belajar fokus the basic. Sebab dia orang ada teknik dia dan benda itu efek daily life saya juga sebagai seorang ibu, efek daily life dia kerana dia tidak dapat fokus dan orang bilang diagnose ni bukan setakat kau diagnose kau tahu kau sakit tahu. Cara kau menanggani kehidupan harian. Cara dia guna dia punya tangan untuk mengira, cara dia untuk mengekspresikan marah dia, cara dia untuk faham apa yang dia belajar. Dan juga ada macam dia punya exercises yang dia kena buat. So, saya bawa anak saya dengan tidak malunya bawa anak saya masuk ke pusat disleksik sebab saya mau anak saya dapat proper punya pembelajaran. Pada masa yang sama, saya dengan tidak segan silunya, saya minta doktor dan doktor sendiri bagi tahu sama saya. Dan ini yang saya mau share juga dengan orangnya. Anak saya pemegang kad OKU. Betul, anak saya bukan cacat dari segi fizikal. Even keluarga saya sendiri tidak boleh menerima. Masa saya cakap saya uruskan untuk anak saya mendapatkan OKU. Alah, bukannya OKU pun okey je tengok. Kau nampak okey, kau tidak tahu bukan hari-hari 24 jam kau tengok dia. Kau tidak tahu. Okey, kau tidak go through every single day dia punya tantrum. Kau tidak go through dia punya masalah bila dia balik dia tidak boleh siap kerja sekolah dia yang dia mengamuk dan sebagainya. So saya minta apa tujuan saya. Saya bagi tahu hari ini kenapa saya dapatkan dan juga atas nasihat doktor Rahmat dapat kad OKU is because dia dilebihkan masa bila exam.
Okey, mungkin murid lain 1 jam. Dia dibagi masa 1 jam 35 minit kah, 1 jam 45 minit kah. Dan cikgu bantu dia untuk dia membaca itu soalan. Sebab budak-budak disleksia ini, dia ada banyak-banyak stage. Banyak diagnose. Dia mau baca itu soalan, satu huruf, contoh kita SSAYA saya. Dia orang mau ambil masa kadang-kadang sampai setengah jam tau. Ya, tu tak boleh. Dia ada yang begitu. Jadi saya uruskan dari A sampai Z. Siapa tipu, mana ada ibu dalam dunia yang sanggup menerima bila anak dia cakap ada kekurangan. Anak dia seorang pemegang kad OKU. Tapi saya boleh cakap dengan kamu semua, saya diagnose anak saya, bukan lagi bilang saya rasa saya malu atau saya segan. Saya bangga punya anak yang ada kelainan upaya. Sebab saya tengok sendiri macam mana anak saya struggle, berusaha untuk capai tahap yang ini. Dan syukur Alhamdulillah atas bantuan guru-guru dia di sekolah dan juga bantuan daripada surrounding area dia yang very positif. Saya bersyukur anak saya sampai tahun lalu boleh mendapat pelajar cemerlang matematik. Satu pencapaian besar. Walaupun anak saya mungkin di kelas yang pemulihan atau apa. Tapi saya bangga sebab sebelum itu anak saya tidak mampu untuk membaca. Tidak mampu untuk mengira. Untuk sampai tahap itu kau perlu pengorbanan. Dan kau perlu kau punya kekuatan lah dalam diri dan kesabaran yang nombor 1 nyonya. Betul. Dan sekarang dia sudah okey. Dan dia memang kita kena terima. Kalau kau tengok secara fizikal dan bila kau bercakap dengan dia, kau tidak akan cakap dia ada kekurangan. Tapi kita tahu bila dia time dia belajar. Ada certain dia memang ada kekurangan dia. Okay. Cerita yang saya ialah saya pasti daripada pengalaman dalam kerjaya kan sebagai anak seni, membesarkan anak-anak dan juga kehilangan orang-orang tersayang ini, saya pasti hanya mereka yang benar-benar melalui, hanya mereka yang ada kesabaran, ketabahan yang boleh lalui kan nyonya kan. Dan ialah bukan mudah sebenarnya. Kan tidak mudah, apatah lagi berada pada kedudukan yang berada pada satu bidang yang penuh warna kan kiri kanan depan belakang atas bawah. Saya kira apa-apa saja boleh berlaku dan bertahan sehingga ke hari ini. Saya kira hanya mereka yang ada kekuatan itu. Betul. Tahap kesabaran yang tinggi kan. Betul, untuk terus menjadi seorang yang cekal dalam kerjayanya itu sebagai wanitanya, sebagai ibu tunggalnya juga kan. Dan saya sangat hormati, saya bangga ada sahabat seperti Zahrina yang ialah kita tahu perjalanan itu bukan mudah. Jatuh bangun. Susah senang kan. Diherdik di kiri di kanan macam-macam nyonya. Tapi tidak pernah untuk dikongsikan, hanya mereka yang tahu. Betul kan? Betul. Kan sebab ialah hidup ini, terutamanya aku faham kau, terutamanya bukan untuk disimpati kan. Okey, ini kan kes simpati ya. Ramai orang cakap, Nina, kenapa kau bagi tahu selepas kau sudah di masa itu, walaupun kau tahu masa kau di dalam pertandingan itu, tapi kau tidak mau cakap. Kau cuma bagi macam hint. Kau cakap kau tidak sehat. Pertama, saya tidak mau menjadi bahan simpati dan menjadi satu manusia yang diolah untuk menagih simpati. Saya bukan orang yang begitu. Saya mau orang melihat saya, kenapa saya tidak cakap waktu saya berada di dalam pertandingan itu yang saya didiagnose sebagai seorang kanser rahim. Walaupun setelah saya tahu, tapi saya dalam treatment pun saya masih tidak cakap masa saya launching lagu saya yang Aku Jemput Kau tu, lagu reality. Saya tidak mau cakap. Kenapa? Sebab pertama, saya tidak mau campur adukan karier saya dengan pribadi saya, sakit saya. Saya tidak mau orang melihat saya sebagai seorang manusia bangkai hidup. Minta maaf, saya tidak mau. Bukan kenapa saya tidak mau. Saya bilang sebab waktu itu saya berada di dalam pertandingan, begitu besar dugaan yang saya hadapi. Kau tahu, begitu besar tumahan, begitu besar cacian, makian dan hinaan terhadap hidup saya dan diri saya sebagai seorang anak seni. Selama 22 tahun saya membina nama, sekelip mata dalam masa 3 bulan begitu sengsaranya penghinaan terhadap karier saya, jatuhnya saya. Tetapi saya tidak pernah menggunakan tikit saya sakit
sebagai satu kelemahan. Saya tidak mau. Saya tidak mau, kenapa? Sebab saya mau orang tahu saya seorang fighter. Saya akan fight. Walaupun masa itu saya bertarung nyawa, yang untuk pengetahuan waktu itu dokter saya sudah diagnose saya tahap 4. Dari tahap 2 ke tahap 4 sekelip mata 1 bulan 2 bulan setengah nyonya. Saya malah dicakap ya, saya diberi tempo 6 bulan saya untuk hidup. Saya rasa anda di luar sana pun terkejut saya cakap. Pasal ini saya tidak pernah cerita. Tapi saya tidak pernah buka mulut mahu pun cakap mengenai hal ini. Sampailah sekarang ini saya sudah selesai treatment dan saya punya result sudah orang bilang yang di tahap yang bagus, cukup bagus. Sebab saya tidak mau orang cakap dengan saya, oh dia gunakan tiket dia sakit untuk mendapat simpati pengadil, untuk mendapat simpati rakyat Malaysia. No. I'm a bloody damn fighter. Even hari ini saya mau buka mulut di depan lensa kamera, di depan podcastmu. Sudir kawan baik dengan saya ya. Saya setiap minggu bertelefon dengan Sudir during that competition time. I remember minggu ketiga. Waktu saya diherdik teruk menyanyikan lagu Keroncong. Kata-kata dari Sudir itu saya pegang sampai hari ini. Nyonya, kau tarik dirilah. Kau tarik dirilah. Kau memalukan diri kau kalau kau stay di dalam. Sebab kau bina karya kau sampai ke tahap ini, dalam sekelip mata orang menghina dan menjatuhkan kau. Betul. Itu kata-kata kau. Iya. Dan aku masih fight kan? Aku stay kan? Kenapa aku stay? Walaupun sampai di penghujung, aku tahu aku bukan nyanyi untuk pengadil dan aku tetap cakap sampai hari ini. Aku tidak pernah nyanyi untuk pengadil, aku nyanyi untuk peminatku. Sebab apa? Sebab aku mau orang tahu di luar sana. Yang aku tidak akan menggunakan tiket simpati. Calling card aku tidak. Aku mau orang tahu yang aku berdiri di situ untuk peminatku dan aku berdiri di situ kerana minatku. Dan itulah kerjaya aku, periuk nasiku dan aku tetap mau bertahan. Aku mau orang tahu yang Azarina, apapun orang cakap pergi mampus, dia tetap akan menyanyi. Betul. Itu saja tujuan saya bertahan. Dan kenapa saya tidak cakap dan saya masih lagi orang bilang macam orang bilang berbolak-balik. Semasa saya dalam period saya punya treatment dari start bulan Mac sampai bulan September, saya tidak mau cakap benda tu yang saya masih lagi saya bilang tes. Padahal saya sudah tahu kenapa, sebab saya dalam period saya treatment. Treatment punya time saya tidak mau stres. Saya tidak mau ada gangguan yang nanti saya ditanya berbagai-bagai soalan. Tetapi bila saya selesai treatment pada bulan September, saya didiagnose dan dicek semua balik lagi itu result dia sudah cukup bagus. Imagine dari tahap 4 saya boleh turun ke normal reading dia. Tapi saya harus makan ubat seumur hidup saya. Itu pun satu yang saya sangat syukur sudah. Betul. Daripada saya dibilang 6 bulan lagi mati. Bukannya meninggal, mati. Jadi itu satu pengalaman hidup bagi aku. Dengan saya kehilangan bapa saya pada waktu yang sama. Dengan saya go through that situation. Dan kesihatan saya terjejas. Tapi saya terus juga menyanyi sampai hari ini. Dan sejujurnya jadwal saya penuh. Saya bersyukur sangat-sangat. Alhamdulillah. Rezeki Allah Ta'ala. Walau apapun dihumban selepas ini kepada saya, humbanlah. Saya pun tidak ambil pot sudah. Because I already know. You know, saya sudah teruk. Saya sudah melalui yang tahap terteruk. Kau mau buang apa lagi? Ketawa sih nyonya aku. Apa yang tak pernah. Teruk tu kau dah lalui dah kan? Sudah nyonya. Penceraian. Dah. Apa lagi? Kesusahan hidup sampai di tahap bottom hidup. Sudah sayang. Sudah. Senang, sudah semua cukup. Syukur Alhamdulillah. Seadanya saya menjalani kehidupan. Selagi saya ada nyawa, selagi itu saya sudah berniat di hati saya mau membesarkan anak-anak saya pegang, saya mau jaga kedua ibu saya, dan juga saya mau menolong orang-orang yang saya susah, saya bantu itu. That's it. Yang lain tu saya tidak ambil pot. Kasih saya mic, saya nyanyi. Dah. Betul. Kan Nyonya? Itulah yang saya kenal Azarina, itulah dia. Tidak, walaupun saya Nyonya kau tariklah diri, tetap dia nak dia 3 kali kau cakap. Kau ingatkah? Kan? Ya. Masa yang lagu Sayang Disayang. Lepas itu yang minggu apa tu Nyonya?
Yang lagu yang tu para bailar la bamba, itu pun kau suruh aku kan, bapa lagi kau stay di dalam, kau tarik diri lah, kau bilang, saya masih bertahan. Yelah. Kenapa saya bertahan tu? Sepatutnya ini hari yang saya cakap, semoga selepas ini terbukalah mata hati orang-orang yang telah menghina dan cuba untuk memburukkan keadaan dan bercakap benda yang tidak betul. Saya berdoa Allah ampunkan dosa semua dan juga semua kita mendapat hikmah dan rahmat Allah. Di hidup ini positif. Jangan sekali-kali menjatuhkan hukuman sebelum tahu cerita yang betul. Itu saja. Yelah, mungkin ketika itu macam aku kan sebagai seorang kawan rasa macam tak payahlah. Kita concern kan? Betul. Kita tidak melalui, kita akan rasa macam okey mesti ni. Tapi untuk kau yang melalui, kau tahu apa yang kau akan buat sebenarnya. Dan kau tahu kau boleh bertahan. Dan betul. Kalau tidak boleh bertahan maksudnya kau dah lama dah balik Sabah, kan? Betul. Lama sudah aku balik kalau ikut betul-betul. Mungkin 20 tahun yang lalu aku sudah balik. Ya. Tolong nenek aku bisnes ke apa kan. Tak payah aku susah-susah di sini. Pikir mau menyanyi, pikir mau bikin bisnes, sakit kepala. Tidak payah. Duduklah sana, kawin, jadi istri yang soleha. Tapi tidak juga Nyonya. Betul. Masih juga aku di sini bertahan. Kerana minat sama seni itu terlampau mendalam. Aku mengaku selain aku mengabdikan diriku dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang ada tu, aku mengabdikan diriku untuk seni sampai akhir hayatku. Betul. Aku tak tahu, mungkin orang lain tak faham ya. Macam mana besarnya tu seni yang ada di dalam diri aku. Mungkin itu yang aku warisi daripada keluarga aku. Nyonya, aku harap benda ini akan menjadi satu perkongsian yang bermanfaat untuk semua orang. Amin. Kan? Untuk mereka yang mungkin hilang semangat, untuk mereka yang tiada rasa untuk meneruskan kehidupan mungkin kan. Betul. Dan mungkin bila mendengar cerita yang dikongsikan, bagaimana kasih sayang semuanya yang kau tumpahkan itu berbalik kepada pendengar-pendengar kita juga, kepada semua orang especially. Betul. Kan? Walaupun hidup ini tidak mudah, perjalanan kita penuh ranjau, liku dan sebagainya, dugaan setiap orang berbeza-beza, tetapi kita kena percaya yang aturan Allah itu tetap yang terbaik untuk setiap umatnya kan. Betul. Dan paling penting sabar. Amin. Itu kekunci kata hidup. Sabar. Betul. Setiap penghinaan, cacian, makian dan fitnah, apapun dugaan yang ada di depan, ada hari dan waktunya. Bila kau sabar, Tuhan tunjuk. Tuhan akan buktikan siapa yang benar, siapa yang salah. Itu aku pegang. Dan percaya bila kita sabar itu, dia akan bagikan kita satu nikmat yang paling besar sebenarnya. Betul, sangat. Dan itulah kejayaan untuk kita sebagai manusia sebenarnya. Betul. Aku mau cakap satu kan, dia. Silakan Nyonya. Aku tidak pernah ingin menjadi idola. Aku tidak pernah ingin menjadi sebuah individu yang boleh menjadi inspirasi kepada manusia lain, wanita-wanita lain. Ataupun aku tidak pernah dalam hidup aku bercita-cita untuk menjadi role model pada siapa-siapa pun. Aku cuma manusia biasa yang mau menjalani kehidupanku seadanya. Saat itu, momen itu aku nikmati. Dan satu hari ke satu hari yang lain itu aku cuba buat yang terbaik. Termampu aku. Itu saja. Aku tidak peduli apa orang mau cakap di belakang. Aku tidak peduli apa yang akan berlaku di depan. Dan aku tidak pernah mau ambil peduli apa orang bilang persepsi individu lain terhadap aku. Bukan bilang aku tidak peduli itu sebab aku tidak mau aku ni bongkak sombong. Tidak. Tapi sebab bila kita sudah sampai satu tahap itu, kita cuma mau buat yang terbaik, yang membahagiakan kita. Itu saja. So saya berterima kasih, saya ada peminat yang begitu kukuh masih menyepot karier aku sampai hari ini. Dan aku ada orang bilang ibaratnya malaikat-malaikat aku tuh, fanbase aku tuh, angel-angels aku tuh yang terus ada di sisi aku. Betul. Di saat jatuh dan bangun aku. Dan keluarga aku yang tak berhenti mendoakanku. Dan terutamanya
rakan-rakan dalam industri itu sendiri, sahabat-sahabat yang membawa aku dan menasihati aku dan terus menyokong karya aku untuk terus bertahan. Sebab kalau tidak ada support dari rakan-rakan media, tidak kiralah media elektronik, radio dan cetak, saya tidak akan ada di dalam industri ini sampai tahap ini 23 tahun. Saya terhutang budi kepada mereka. I owe that to them. InsyaAllah terus menjadi Azharina yang dulu. Amin. Sampai sekarang yang kita kenali kan Nyonya. Amin Nyonya. Dan aku tetap percaya yang kualiti ini tetap orang akan ingat sampai bila-bila. Amin. Amin. Nyonya, terima kasih. Sama-sama. Bersama dengan aku. Sama-sama juga Nyonya. Sorry. Minta maaf. Ya. Sama-sama ya. Kita pula yang bersedih. Kita dua-dua yatim tiada bapa. Nyonya, terima kasih bersama dengan Shock Podcast Confession Bilik Gelap, dan insyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum.